nada, Messi, no trae nada. Llegan. Está llegando, fíjate que está llegando. Ponte a jugar, Ocho, ponte a jugar, déjate mamada. Póngala completo, güey. ¿Quién está joteando, güey? ¿Quién está joteando? Árbitro, porque además, porque te dice. ¡Pone el balón, Chuy! ¡Ponte, negro, ponte! ¡Ey, Chuy! ¡Monstruo! Más adelante, más adelante. ¡No brinquen, no brinquen! ¡No se abran! ¡Cubre la portería, Español! ¡Bien! ¡No trae nada! ¡Chuy! ¡Ya no metas falta ahí, Chuy! ¡Ey, primo! ¡Primo! Dile, pues dile, primo, picudo. ¡Primito! ¡Ya está amonestado, primo! ¡Ya está amonestado, señor! ¡Ya no puede entrar! ¡Ya no puede entrar! ¡Váyase, váyase!